ginn. An ech sinn iwwerhaapt net där Meenung, wéi et hei gesot ginn ass, dass Leit hei an d'Land plënneren an sech dann unzepassen hunn an dass dat Integratioun ass. Ech gesinn dat iwwerhaapt net esou. Dat ass meng Meenung. Wat ass e Pass fir eis Piraten? Dat ass fir eis e rengt administratiivt Dokument, net méi. Ech schwätzen dofir léiwer vum Vivre ensemble wéi vu klassescher Integratioun. Hei ass e puermol gesot ginn de Mëtten, mir wäre géint d'Assimilatioun. Ech sinn do total dogéint. Ech mengen net, dass mäi Modell deen ass, deen anerer musse fir sech iwwerhuelen, esou wéi ech liewen, esou wéi ech och kengem anere säin iwwerhuelen. Jiddwereen ass eegenaarteg. An ech kommen hei net dolaanscht, eng Kéier kuerz ze soen, Här Keup, dat wat Dir gemengt hutt, dat war Assimilatioun. D'Leit kommen heihinner an si hu sech hei gefällegst unzepassen. Ech sinn net där Meenung. Ech sinn der Meenung, déi Leit, déi heihinner kommen, déi bréngen e Räichtum mat, déi sollen hei ons kenneléieren a mir si kenneléieren. Upassen, ech fannen upassen ass jo schonn ganz schlëmm, mir léieren ons géigesäiteg kennen. Mir autoriséieren, erlaben hinnen sech ze integréieren, awer si mussen och de Schratt maachen. D'Integratiounskommissioun vun Hesper gesäit dat ähnlech a seet nach derbäi, datt d'Auslänner sech sollten mat de Konsequenze liewen, falls si sech net integréieren. Hesper schreift, Cela signifie aussi que ceux qui refusent de s'intégrer avec succès doivent en subir les conséquences. Wann ee Migrant wëllt, da kann hien sech hei ouni Barrière integréieren. Et ass sécherlech nach vill ze verbesseren, grad bei de Méiglechkeete fir d'Sprooch ze léieren, awer d'Méiglechkeet huet hien. An dorop kënnen d'Lëtzebuerger och houfreg sinn. Mir missten dat jo net maachen, mir maachen et awer gär. An och wann een Auslänner sech net integréiere wëll, jo souguer dann sinn d'Lëtzebuerger meeschtens zuvorkommend, si wiesselen dann an déi aner Sprooch. Wou fënnt een dat dann iwwerhaapt op der Welt? D'Zuele mat bal 50 Prozent Auslänner beweisen et, Wa mir net korrekt wieren, da wieren si net hei. Zu Lëtzebuerg ginn Auslänner, ech soen dat esou an dat ass esou, exemplaresch gutt opgeholl. Si komme fräiwëlleg an an deem Kontext kënne mir och roueg eppes verlaangen. An ech menge bei aller Korrektheet, bei all Zuvorkommen, jo bei der Jovialitéit, déi mer hinnen entgéintbréngen, kënne mir roueg drop pochen, dass si och e Schratt maachen, fir sech unzepassen, ze integréieren. An ech wëll eppes ervirhiewen hei an deem Kontext. Ech mengen, et ka jo awer net sinn, dass et e bemol op ville Plazen d'Regel gëtt, fir Franséisch schwätzen ze mussen. Ech mengen nämlech, dass et un deenen ass, déi hei an d'Land kommen, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Dat ass Integratioun an net ëmgedréint.